Kaya mo tano ba niya, sa kami ba niya, aran anto masakit i remiyo sa nganin ami, kagiya ipagkalimo nami so taw anto a di ptito, ka di karokaro, makatito, kaya ngka itago sa ginawa, san dn sa kapadzerpas ngka, na anto dn ba i kapadzikn ka kano kobor ngka, san dn sa kapadzerpas ngka, anto dn ba manga gangka pngganat sa doniya, ka o na kere ka sa gona sa minatay, na magna misendaw, bangkn ngka man i torikan, sinemikir ka sa gona sa minatay, na magna misendaw, bangkn ngka man i isigil no manga pamilya ngka lo sa kano kobor ngka. Ogaid na o kagor ngka i minatay, tonggo ka sa lima, ndoa ka sa Allah. Kaya ngka pinabi ka pndoa, ikaisa na da rka pitay. Ikarowa na lagid logat ngka. Ikatlo na sigurado a ptaliman o Allah, kagiya ska bo a wata ngka so Allah i pmbitiyala. Na aya problema o kakandori ka, aran anto aya makatalabok a manga taw di pzambayang. Ikadowa, aya makatalabok a manga babay a manga inkishafu awratiha, inisawa niyan so awrat iyan. Ikatlo, aya makatalabok a manga bakla. Ikapat, aya makatalabok a manga tomboy. Subhanallah, niyat ngka, pgandori ka sa Allah, aya ngka pinanawag, manga taw na molka na Allah, panompan i katalima na Allah, kano oto ba a kandori, sa aya dn marakl a kinamalabok na pzopatanan ka na Allah. Kakoatan, aran anto a maw malilintar, ka niya pamnmbay problema. Di kna rn, aya sa gona pakaogal kano marakl a taw, inginto ka ptimbaka na mujahidin, na nggo so kontra na agama. Ka sa gona rito a pakatimbaka, ogaid na aya mnm, tito-tito a pakabobay sa rktano, pakapambakoy sa rktano. Aran anto so mujahidin versus mujahidin, siyan-siyan sa gona ptitimbaka. Na giya resulta, kna ptitimbaka ka ptitimbak kowa. Ka apiya sa riro tinoman a isa kano walay no kontra ina kinowa nin kon. Ha? Kna ba ptitimbaka, ptitimbak kowa. Ha? Na aya ba, na giya pangni ta sa Allah makatito kon. Kagiya aya siya problema, matay ka samba. Sa aya ngka bon pinadyangowan na mataw, makapagidan ka bon a Muslim. Kami ngka ilente hadith, "Idha iltaqal muslimani bisayfihima fal qatilu wal maqtulu fin nar." Amay ngka dzalpa so mataw mo Muslim sa Muslim, so nabono, na nggo so nakabono, na ipd siyan tanan na kaodop sa naraka. Aya na taw o manga sahabat Rasulullah. Kano mambo oto ka pakanaraka so taw a nabono, aya osto makanaraka so nakabono. Aya taw o Nabi, pakanaraka bon siyan tanan, ndokn, niyat iyan bon i bagi matay na isa i kaporin, ogaid na pira ginawa, no nabono, mitadaba omoran to ino nam to minatay. Ha? Na, niya roo i onggowan tano kapamagayon. Apiya di to bo mambagi matay, di kapedto matay. Anga pantol. Ha, anga pantol. Na miyapakasakit man a bala sa ginawa. Na makinig ka, petowan sekali. Kano di kasakit ginawa ka. Kagiya aya problema sa kito a Bangsamoro. San dn sa di nin karinan so taw, oto ba i petolikan i petowan. Na kaya sa nami sakit ginawa, ka kadar mambo, karoni na ito na kapetolikan. Ogaid o miyakasakitan a ginawa ka makinig ka petolikan. Ka pengitong na di ka mambo mingit. Na niya, na tenga, na di nin karinan, oto ba i pembagaan i petolikan. Kapiya di kena bonto i kasag, gatargitan to ina, ori papedogatan kano, gatogat a magiginawa. Na nan, na di tano anggoyanin an kagiya masa a dosa. Santo ba matay, tineped tano i kapapagariya, tineped tano i kakakalimoya, so Allahu Ta'ala bo i mataw, kagiya niyan a taw o Nabi, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Di ko makasorga, tig o Nabi, taman sa di ko mangimbenar sa Allah, kena benar a mangimbenar so isa sa kano, taman a di nin pan makakalimo so kaprin, sa mana so kakalimo nin sa kano ginawa nin. Kaya mo tano ba niya, sa kami ba niya, aran anto masakit i remiyo sa nganin ami, kagiya ipagkalimo nami so taw anto a di petito, ka di karokaro, makatito, kaya ngka itago sa ginawa, san dn sa kapedzerpas ngka, na anto dn ba i kapedzikn ka kano kobor ngka, san dn sa kapedzerpas ngka, anto dn ba manga gangka pngganat sa doniya, ka o na kere ka sa gona sa minatay, na magna misendaw, bangkn ngka man i torikan, sinemikir ka sa gona sa minatay, na magna misendaw, bangkn ngka man i isigil no manga pamilya ngka lo sa kano kobor ngka. Na amay tano, aya ba kapatay di a pagpreparan tano. Marakep i dosa manga siya. Ogaid na aya tano kombayan, aran anto na matay so taw, na aya na igagama na minatay na ibanganggay. Lo sa linamigo. Di a pn kapakay. Pamakamatay a. Na langon dn a bangka ko pantalon ko na di kapakay i bangndan. Kagiya bangka iyan o taw a minatay, langon a gamit a taw a minatay na koyog inan sa kano tamok iyan. Na amay ka tamok a minatay na da pakawaris on iyan ka di so manga wata niyan. Loingay ko manga wata, so manga wata bo i mbarbar on, so manga wata bo i mataw, ndo niyan ingay, nginto ingay niyan a taw a kadili. Siya sa kita, giya beligo sa tan inamongkay sa malita, lo sa parador, pinangoy gamit a minatay ka pimbarbar, pira katay beligo na. Na miniya, na mini rkanin, rkanin, Allahu Akbar. Ingay ka ko manga wata, so manga wata i mataw, nginto i pangingay niyan a taw a kadili niyan i pangingay. Ha? Na niya ba i ombayan tano, ha? Kagiya niya ba arat na di pakatito. Nginto i pira arat na di pakatito. Arat na anto na pagtonggol sa gay. O majokir po, pagtawag a pandita kami kangka. Tama na tiyo gay. Papagkanan, Allahu Akbar. Di ka panggolin. Ogaid na o kagor ka minatay, tonggo ka sa lima, ndoa ka sa Allah. Kaya ni ka pinabi ka pendoa, Ikaisa na da rka pitari. Ikarowa na da giya logat ngka. Ikatlo na sigurado a ptarimaan o Allah, kagiya ska bo a wata nggo so Allah i pmbitiyarai. Na aya problema o kakandori ka. Adn anto aya makatalabok a manga taw di pzambayang. Ikadowa aya makatalabok a manga babay a manga inkishafu awratiha, inisawa niyan so awrat iyan. Ikatlo aya makatalabok a manga bakla. Ikapat aya makatalabok a manga tomboy. Subhanallah, niyat ngka, pgandori ka sa Allah, aya ngka pinanawag, manga taw na molka na Allah, panompan i katarima na Allah, kanoto a kandori, sa aya dn marakl a inamalabok na pzopatanan ka na Allah. Kawan ka opama ka minatay, mito, sa okes tano anto mitatangma sa limo na Allah. Aya kabonggowa siya pa na lima timan. Kaisa, ad-du'a. Kandoan ka sa kaniyan. Ikadowa, istighfarun lahuma, ipanganin ka sa ampon siyan dowa. Ama inan ka indoan. Ya Allah, ikalimo ngka. Ikadowa, ya Allah, ampon ka. Ikatlo, ahibba'u ala asdiqa'ihima. Ntedi na sama a manga sold iyan. Ba bo ba pn ka sa kiyama, ba bo ba pn ka sa kani ina, ito ba i ikalimo ngka katimbang. Oda na ito na pakat iyan. Asal na pakat a pinontol sa Islam. Pamingka iyan iyan bo pakat sa ni pndamotan. Na dato, bibiyag pa siyaman ka banto, libre ba niya ba? Na tingka ma, para problema, kabayaran ko ina. Hindi ka pembayar ya, kayo naman kiyaman ka na na. Ngigi kapat, anggowa ka, ndaw di ka bagi ama inan ka kan ama piya, kano timpo a bibiyag pn, anggowa ka binto ba mamagayas. Patalos ka, ka insha Allah arn ko rkaniyan. Ngin pn i kapr anggowa ka, amay ngka minatay so ama so ina, infadhu wasiyatihima, nday na kapanotoman iyan ko bibiyag, asal ka osto sa Islam na anto ba i nggowa ka. Ngin a opama niyan, tig i ama, makowa ko i koita ko niyan, dato, na gagi ki kani inan ka. O na kowa so koita, minatay si ama si ina, na makagagi, igagi ngka, ipagagi ngka a wata, kagiya na katoman iyan kano timpo a bibiyag pn siya. Di ko matay ako, ha? Ini pagagi niya. Atawa ka makowa ko i koita anan, na insha Allah na gagi kami kani inan. Ngin pn kami natay ki Sakali na kowa so koita minatay. Na kagiya na kadati o ni ama, siyan kani ina, o na kowan ka dato, na kowan ka dato. Minatay ko ron ipagagi ko. Paganti ako ka. Kagiya na minatay ko. Siya man sa kapangganti, na mangiya. Di masota pangganti tawa. Pamakasakit ka na ko pagagi. Na kini ka manga taw, may pagagi ka ba sa, pagagi ka sa gira. Di ko oway. Maya kani ka pangganatan ka, tig o niya. Tig iyan pila i mutawif. Tig o sagona mutawif, ka ina kapagagi, na 340. Na maya pila i mutawif, tig o 205,000. 205,000 i inggay ko. Ha? 200,000, 205,000 i inggay ko. Mutawif ko i pembayaran. Kagiya di ka papanggo sa 340, kagiya kena petikit i minatay. Mutawif ko anto i pembayaran. Ikadowa, aya papengganti na da dn bon a pegagi. Da Anda bo na pagkagi? Opama ka saki ka kena ko pagkagi. Pira sa gona i kapagkagi, may 340. Ko aki 340 ani ka ikagi ngka si ama. Da makaganti. Nginto, kagina aya nin kokoman tig o manga ulama na inabono ko ngka. Kagina kena ko tanggay bo ako. Inabono ko ngka bo. Ikatelo a sarat a mapakay papenggantin, amay ngka mataw manti. Ko di mataw manti, ayos, ari di pangarakat kaya. Ikapat a sarat in, pinakapiro na kadoar na kagagi. Ka di ka mapaganti rapo na makagagi. Amay nan be pagantin ka, ko agi 340 ka pakagagi ka pala, pakagagi ka si ama ngka. Di mapakay pagantin iran makagagi. Ka aya nin pagkagaga pagkagi, minatay a piyas ka ina bibiyag a rani makagagi ginawa ni. Anto be sarat a kapapengganti, ha? Oya menem na tayo ni ama, tig i makowa ko ita na korban ka, insha Allah pagkorban ka si ama ngka, si ginan ka apiya minatay ren, kagina anto be infadhu wasiyatihima, inipanotoman iyan kano timpo a bibiyag pan siya. Oya niyan menem na kapanotoman, mimatay ko pamito gay ko, 20 gay, 40 gay, gatosan gay, dari ko pan segon, di kapetoman i namba, kagina sanden sa katoman ka sa namba, lona na gedar kani ama si ina, so kasiyan a dosa sabap kano kinasopak kano agama kano agama Islam. Ha? Bali na makadasabotatan ren, ha? Ka Maguindanao ka mona. Aya ka bori masigo siya na aran to mato kambing. Aran piro a mapoti. Aran kabangkon, kabagi siya. Na isa katon tinga na kabangki. Aron siya mitem. Tinga na mitem, na maitem pagagamay, na mabakya. Siya to butaman.